Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Materi kita hari ini adalah tentang masih meneruskan materi yang kemarin ya, yaitu tentang contoh obat batuk masing-masingnya. Yang pertama adalah kodein ya. Alkaloid candu ini memiliki sifat menyerupai morfin ya, tetapi efek analgetis dan meredakan batuknya jauh lebih lemah. Begitu pula depresinya terhadap pernapasan. Obat ini hanya digunakan sebagai pereda batuk dan penghilang rasa sakit aja. Jadi untuk meredakan batuk yang nggak mau berhenti biasanya kalau malam atau agar pasiennya bisa tidur ya, dengan biasanya pakai kodein ini agar pasiennya dapat beristirahat. Efek sampingnya pada dosis biasa dan terbatas pada obstipasi, mual dan muntah. Obstipasi ini adalah gangguan pencernaan. Pada anak kecil dapat terjadi konvulsi dan depresi pernapasan. Konvulsi itu kayak kejang ya. Pada dosis tinggi dapat menimbulkan efek sentral di pusat ya, walaupun tidak terlalu hebat, lebih jarang daripada morfin. Dosisnya oral pereda batuk ada 3-5 kali dari 10 sampai 40 mg, maksimum 200 mg per hari. Berikut obat-obat yang lainnya adalah noscapin. Alkaloid ini adalah seperti kodein juga maupun melainkan termasuk dalam kelompok benzil sokinolin seperti alkaloida candu lainnya, paverin dan tebain. Efek meredakan batuknya tidak sekuat kodein, tetapi tidak mengakibatkan depresi pernapasan dan obstipasi. Itu adalah kelebihannya dari noscapin ya. Sedangkan efek sedatifnya dapat diabaikan. Resiko adiksi ringan sekali, dia tidak menyebabkan ketergantungan ya, sangat sedikit sekali gitu ya. Berkat sifat baik ini, obat ini banyak digunakan dalam berbagai sediaan obat batuk. Noscapin tidak bersifat analgetis dan merupakan pembebas histamin yang kuat dengan efek bronkokonstriksi dan hipertensi pada dosis besar. Efek sampingnya jarang terjadi dan merupakan nyeri kepala, reaksi kulit, perasaan letih dan tidak bersemangat. Dosisnya 3-4 kali 15-50 mg. Dextromethorphan ini obat yang paling banyak juga ya dipakai untuk obat kering ya. Misalnya Benadryl DMP, derivat Phenantran ini berkhasiat menekan batuk yang sama kuatnya dengan kodein, tetapi bertahan lebih lama dan tidak bersifat analgetis. Jadi tidak menghilang rasa nyeri, sedatif, sembelit atau adiktif. Mekanisme kerjanya berdasarkan peningkatan ambang kuat pusat batuk di otak. Pada penyalahgunaan dengan dosis tinggi dapat terjadi efek stimulasi. Jadi itu banyak disalahgunakan untuk efek stimulasi atau memperangsangnya. Efek samping hanya ringan, terbatas pada rasa mengantuk, pusing, nyeri kepala dan gangguan lambung usus. Dosisnya 3-4, 10-20 mg. Anak-anak biasanya 8 mg atau sampai dengan 15 mg. Ada obat-obat batuk yang termasuk batuk alergi ya. Pertama adalah promethazine ya, sebagai antihistamin atau antialergi berdaya kuat meredakan rangsangan batuk berkat sifat sedatif dan antikolinergik yang kuat. Efek sampingnya menyebabkan gangguan buang air kecil dan akomodasi pada manula. Dosisnya 25-50 mg 3 kali. Oxomemazine adalah sama juga ya, sebagai batuk alergi juga. Derivatnya khasiat penggunanya sama dengan promethazine. Dosisnya 15 mg dewasa, anak-anak 2,5 sampai 10 mg. Diphenhydramin sebagai zat antihistamin juga, hanya semuanya bersifat hipnotis sedatif. Dengan demikian meredakan rangsangan batuk. Pada bayi dapat menimbulkan perangsangan paradoksal, misalnya mengeringkan selaput lendir karena efek antikolinergiknya. Muskolitik ya, ini juga masih obat yang masih banyak dipakai ya di masyarakat ya untuk obat batuk produktif. Ya, mekanismenya mengurangi kekentalan dari
dahak ya. Efek sampingnya hipersensitif, bronkospasma, angioderma, kemerahan gatal, dan sebagainya. Dosisnya 200 mg atau sampai 600 mg. Anak-anak juga 2 kali 200 mg. Nama obat patennya biasanya ada namanya fluimucil ya. Muskolitik ya, contohnya adalah bromhexin ya. Biasanya obat yang banyak dipakai adalah bisulfon, isinya bromhexin ya. Merupakan sekrotolitik agent ya, yang bekerja memecahkan mukoprotein dahak ya, daripada dahak agar tidak mengental atau mengurangi pengentalannya, jadi lebih encer lagi. Efek sampingnya pusing, sakit kepala, keringat, kulit kemerahan. Selanjutnya adalah ekspektoransia, misalnya kalium iodida yang menstimulasi sekresi mukus di cabang tenggorokan dan mencairkan, tetapi sebagai bentuk obat batuk hampir tidak efektif. Jadi memang jarang dipakai ya untuk kalium iodida ini ya. Efek sampingnya gangguan tiroid, trauma, urtikaria, akne, dan sebagainya. Amonium kloridum ini banyak digunakan adalah amonium kloridum ya, biasanya dalam OBH. Dia dapat membantu mengeluarkan dahak juga ya, sehingga memperlancar pernapasan. Jadi sekresi dahak, pengeluaran dahak jadi sangat meningkat di sini ya. Misalnya obat batuk hitam atau OBH. Efek sampingnya mual, muntah ya, khusus pada anak-anak dan pasien ginjal, asidosis. Dosisnya 100 sampai 150 mg, maksimal 3 gram sehari. Guaifenesin atau gliseril guaiacolat nama lainnya. Sebagai bentuk populer adalah misalnya adalah Toplexil obat batuknya. Efek sampingnya iritasi lambung, dapat dikurangi bila diminum dengan segelas air. Emolensia yang misalnya adalah Succus liquoritae ya, biasanya digabung dengan OBH juga ya, guna mempermudah pengeluaran lendir. Efek sampingnya dosis tinggi 3 kali sehari berupa nyeri kepala, udema. Udema itu adalah pembekakan ya, dan keseimbangan elektrolit. Sekian saja materi untuk hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.